brief. I won't go deep because I'm a peacemaker. I'm a quiet girl. But guys, come on. You see, for this life, eh, if it happens for you, I'll clap for you. I'll celebrate you. I'll congratulate you. If possible, I'll post you on my page, congratulate you. I'll be genuinely happy for you. If it happens in my own life, clap for me. I mean, come on. I don't even wish my enemy poverty. I wish everybody good life. There's no point you being there. I mean, person go just dey wish say, why is it not happening for only them? Why is it not only the people dey clap for? Why is it not only them that people are posting and celebrating? Come on. God didn't create only you. God created everybody. And guess what? That same God can bless everybody. So, I got a certain picture this morning, and guys, I laughed out so loud. I was like. So that thing wey I go do, e dey hungry you finish. E dey hungry you finish. But guess what? I'm happy for you. I'm clapping for you. Chop it. Enjoy life. That's what life is all about. And me, guys, we dey see am. I got that picture. Whoever sent it, keep sending. I want to see more. So wetin I do last year dey hungry you? Wow, I laugh at some people so loud. Hey, my people, another gbas gbos one dey come from this our Asaba Nollywood actress. As una know the matter wey dey happen between Destiny Etiko and Lucy Donald. Guys, currently, Destiny Etiko dey for London dey enjoy herself, where she share some kind videos for her Instagram and Facebook page, where she dey do shopping and she begin pay in cash. Una dey see am, na the shopping na im be this one. As the matter go viral for social media, na so Lucy Donald come begin react over this Destiny Etiko video. According to her, so wetin I do ever since dey hungry you? Like, make una dey happy with people wey dey happy. This life, una no be God wey go just feel say na only una people go dey celebrate. Make I take una back to the memory lane, guys. Last year, towards November, when Lucy Donald go for shopping, una see her now, una see the expensive luxury shopping wey she go for, and this video come go viral for social media. Destiny Etiko come write say empty bags. I don't know if una remember, but I go dey share the pictures and video. So as Destiny Etiko come write empty bags, we all know say na Lucy Donald na im she dey refer to that time, because we don already dey hear the rumor say dem dey fight over some sugar daddy. Meanwhile, and na only Lucy Donald na im go for shopping, and na she share some of those luxury and expensive bags wey Destiny Etiko react over. And now, guys, don reach Destiny Etiko turn as she don finally dey for London dey do some kind shoppings. And now, Lucy Donald don come react say, you see this life? So wetin she do last year, e dey hungry you and you begin come dey throw shade. Say she laugh over some people for the internet. So, well, make una drop una comment o, because according to one blogger wey dey give us the gist say this fight go hot well well, because this our Asaba Nollywood actress, dem still dey fight over the same sugar daddy wey don cause the whole wahala. Make una hear una opinion if una feel say e dey right for Lucy Donald to react over Destiny Etiko shopping for London, or if una feel say she suppose act mature if she actually know say that shopping wey she go last year, say really she bought things, it was not actually empty bag. While some people don dey drop comment say dem dey very disappointed at Lucy Donald because dem no expect this kind of act from her. She for just let the sleeping dog lie, make Destiny Etiko conscience dey judge her. Some people still say yes, so e good for Destiny Etiko. After all, no be only she sabi shade person. Guys, make una drop una comment, because the kind, as I talk am, the kind gbos gbas wey wan dey happen for social media now, as Destiny Etiko will definitely react over this Lucy Donald video wey don take dey shade her. Anyway, guys, because una know say Lucy Donald no dey find trouble, she praise for people who are actually winning. And according to her for this video, she says she will definitely clap and pray for you and wish you success. years, but what she did last year was so haunting. Make una hear una opinion, guys. This na Vaolebas TV. To all my returnees, God bless you massively. And if you never subscribe, abeg support me, smash on the subscribe button, and also remember to put up the post notification bell so that anytime I put up any latest update, you will get notified and be the first to watch. Like, women never forget anything o. Like this one, when Lucy Donald and Destiny Etiko dey for Nollywood, e go really affect them because of their personality and who they are in the society. Meanwhile, we just pray make dem fit tackle out all this issue and settle once and for all. According to some comments, look at how the old actresses came out to celebrate and support Rita Dominic yesterday. That's how they do all time. But you see all these local Asaba actress, they wan use envy, juju, jealousy take finish their self. Like, these girls, they get issue. Both of them are fighting for something, we know. Like, they can never be matured. Anyway, guys, this one are some of the comments, and people said they are so disappointed at Lucy and Destiny Etiko. Guys, over to una, make una hear una opinion and make una enjoy the rest of the video. Meanwhile, make una stay tuned for more gbas gbos, because Destiny Etiko go ever react over this video wey don dey circulate for social media. Local Asabawood celebrities, last last, all of them go dey alright. Guys, no be me talk am o, na wetin I see for social media na I dey tell una. Make una enjoy the rest of the video. Make una enjoy how Destiny Etiko dey have fun for her trip now to London, enjoying herself and buying some luxury designers. I will see you on my next video. Thank you. Yeah. Guys, I have a lot to say, like, a lot to say, but I'm just gonna, like, make you breathe. I won't go deep because I'm a peacemaker. I'm a quiet girl. But guys, come on. You see, for this life, eh? If it happens for you, I'll clap for you. I'll celebrate you. I'll congratulate you. If possible, I'll post you on my page, congratulate you. I'll be genuinely happy for you. If it happens in my own life, clap for me. I mean, come on. I don't even wish my enemy poverty. I wish everybody good life. There's no point you being there. I mean, person go just dey, dey wish say, why is it not happening for only them? Why is it not only the people they clap for? Why is it not only them that people are posting and celebrating? Come on. God didn't create only you. God created everybody. And guess what? That same God can bless everybody. So, I got a certain picture this morning, and guys, I laughed out so loud. I was like. So that thing wey I go do, e dey hungry you finish. E dey hungry you finish. But guess what? I'm happy for you. I'm clapping for you. Chop it. Enjoy life. That's what life is all about. And me, guys, we dey see am. I got that picture. Whoever sent it, keep sending. I want to see more.